Horas ma di hita saluhutna. Di hamu angka damang dainang, haha anggi, iboto pinaribot, andorang so tapungka masuk tu parmingguonta di Minggu Rogate tanggal 25 Mei 2025 di ari sadari on. Tama do tapasahat roha dohot pingkiranta tu adopan ni Debata, antong martangiang na hohom ma hita sangombas. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 815. Uli do tingki na hohom, sonang martua rohangku, tongtong hasihon rohangku, laho martangiang na hohom. Arapon na badia i, sai naeng marnida bohimi, Tuhanku sipardomusi, di tingki martangiang i. Uli do tingki na hohom, pasahat pangidoanki tu Debata na bona i, sitangihon tangiang i. Di na huida bohimi, porsea au di hatami, tongtong Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Marsoara olopolop ma hamu paboahon patubegehon hata i. Pasar hamu ma i ro di ujung ni tano on, dok hamu ma, nunga dipalua Jahowa naposona si Jakkob. Marolopolop tu Debata ma ho ale sandok tano on, endehon hamu ma hamuliaon ni goarna, marmulia ma bahen hamu pujipujianna. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata pargogo na so hatudosan, holan ala ni asi ni roham sambing do umbahen na tarbahen hami marpungu di jolom, marsada ni roha martangiang tu Ho. Diparbagabaga Ho do di bagasan hatam, molo adong dua manang tolu halak marpungu marhitehite goarmu, lehononmu do na pinangido nasida. Ale Tuhan, pasaut ma bagabagami, tangihon ma pangidoannami, lehon ma na tau hangoluannami, lehon ma di hami saleleng di hasiangan on parbinotoan di hasintonganmi, dohot di hangoluan salelenglelengna marhitehite Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma hamu. Patik ni Debata di minggunta sadari on di Minggu Rogate, i ma na dienet sian Barita na Uli na sinurat ni si Matius, bindu 21, ayat 22, songon on ma hatana. Ai jaloonmuna do saluhut nasa na pinangidomuna di tangiangmuna, anggo na porsea hamu. Ulahi hami, ai jaloonmuna do saluhut nasa na pinangidomuna di tangiangmuna, anggo na porsea hamu. Songon i ma sahatna, rap ma hita martangiang mangido gogo laho mangulahon patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tapaunduk jala tapaserep ma rohanta di adopan ni Debata, martangiang mangido hasesaan ni dosanta, martangiang ma hita di bagasan rohanta be. Ale Tuhan Debata Amanami parasi roha na sumurung, na pungu do hami di jolom martangiang tu Ho, ndada mangasahon hatigorannami, na mangasahon asi ni roham na godang i do. Sai asi ma roham mida sandok bangsonami, sesa ma dosanami saluhutna. Sai sungguli ma rohanami, asa muba roha dohot pangalahonami, ala ni Tuhan Jesus Kristus Tuhan, sipangolu hami. Amen. Tabege ma hata bagabaga taringot tu hasesaan ni dosanta. Ro ma hamu tu Ahu asa mangolu tondimuna, ninna Tuhan Jahowa. Tung sura rara dosamuna songon abit bunga dapdap, bontar do bahenonku songon itak. Nang pe rara songon abit hasumba, gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Tabege ma hata ni Debata na gabe turpuk epistel di Minggu Rogate sadari on, i ma na dienet sian Ulaon ni angka Apostel bindu 16. Mamungka sian ayat 19 ro di ayat 34. Tajaha ma marsingkat soring, humulai hami sian ayat 19, songon on ma hatana. Alai dung diida induk somangna i na so adong be pangomoan sihirimon sian parompuan i, ditangkup nasida ma si Paulus dohot si Silas, disarat ma tu onan tu jolo ni angka pangaraja i. Dibaritahon do adat na so jadi jaloon manang ihuthononnami, ai halak Rom do hami. Jadi, dung leleng dilinsingi, didabu ma nasida tu hurungan, didokkon ma sijaga hurungan i mangaramoti nasida situtu. Alai mareak tonga borngin i martangiang ma si Paulus dohot si Silas mamuji Debata, dipatangitangi angka na tarhurung i. Gabe tarsunggul ma sijaga hurungan i, jala dung diida, talak do hape angka pintu ni hurungan i, disintak ma podangna, naeng maningkot, ai dirimpu naung maporus angka na tarhurung i. Jadi dipangido ma palito, dung i marlojong ma ibana tu bagasan, manungkap tu jolo ni si Paulus dohot si Silas huhut angka dotdot. Jadi didok nasida ma, haporseai ma Tuhan Jesus, asa malua ho dohot isi ni bagasmi. Jadi manigor dialap ma nasida borngin i, diburii ma bogas ni linsing-linsing i, dung i pintor tardidi ma ibana ro di sude nasida na saripe. Songon i ma sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sada-sada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus. Na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana pamamulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Hundul ma. Syalom. Hamuna dongan sahaporseaon di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus, andorang so jinahahon ondolan ni tingting ni hurianta di ari Minggu sadari on, atas goar ni parhalado HKBP Yogyakarta, Resort Yogyakarta, parjolo ma hupasahat hami hata horas-horas tu hita saluhutna, dohot tu angka dongan na on dope rap marsaor di parmingguan HKBP Yogyakarta sadari on. Hupasahat hami ma tabe di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus. Horas ma di hita saluhutna. Udut tusi, tabege ma ondolan ni tingting ni hurianta sadari on, tarsurat di hata Indonesia, jala boi tajaha di papan pengumuman ni hurianta, manang marhite soft copy tingting di WA group wilayah manang kategorial. Pertama, Minggu 25 Mei 2025, nama Minggu Rogate, martangiang, dengan topik berdoa untuk kesejahteraan bersama. Untuk pelayanan ibadah Minggu Rogate 25 Mei 2025 pukul 9, khotbah dilayankan oleh Pendeta Abner B. Panjaitan, M.Div. Kemudian untuk partangiangan wilayah, Selasa 27 Mei 2025 masuk pukul 18 di wilayah selatan, di rumah keluarga H. Simanjuntak, S.I., Boru Tambunan. Untuk Rabu 28 Mei 2025 di wilayah timur masuk pukul 18.30 WIB di rumah keluarga Sintua R. Lumban Tobing, N. Boru Siagian. Kemudian pukul 18.30 di wilayah utara di rumah keluarga R. Panggabean, L.H., Boru Purba. Selanjutnya pukul 19 WIB di wilayah barat di rumah keluarga W.T.B. Panjaitan, P.M., Boru Pasaribu. Selanjutnya PHD Ina Hana, Selasa 27 Mei 2025 pukul 16 WIB di ruang konsistori. Kemudian ibadah perayaan peringatan hari Minggu, hari kenaikan Tuhan Yesus, Kamis 29 Mei 2025, gereja kita melaksanakan ibadah perayaan peringatan kenaikan Tuhan Yesus dengan jadwal ibadah sebagaimana biasanya, empat kali ibadah umum, 6.30, jam 9, 15.30, 17.30, serta ibadah remaja jam 9 dan ibadah sekolah minggu jam 9. Selanjutnya, PHD Guru Sekolah Minggu, Sabtu 31 Mei 2025 pukul 16 WIB dilaksanakan PA Guru Sekolah Minggu di rumah keluarga Sintua Insinyur H. Hutapea, C.S., Boru Lubis. Kemudian Minggu 1 Juni 2025 pukul 17.30 WIB, gereja kita melaksanakan ibadah dalam bahasa Inggris atau Sunday service. Diundang kaum muda, remaja, serta warga jemaat untuk menghadiri dan mengikutinya. Selanjutnya, Minggu 1 Juni 2025, kita akan menerima kunjungan gerejawi dari Punguan Koor Ina Huria HKBP Parung Panjang. Tuhan memberkati. Kemudian pendaftaran katekisasi khusus dewasa dan mahasiswa masih dibuka. Bagi jemaat yang ingin mendaftar dapat menghubungi sintua wilayah masing-masing atau kantor sekretariat gereja pada jam kerja dengan membawa soft copy surat baptis, surat keterangan dari gereja asal yang bukan anggota Jemaat HKBP Jakarta. Waktu belajar akan dimulai tanggal 1 Juni 2025. Dimohon agar menjadi perhatian kita bersama. Tuhan memberkati. Kemudian Minggu 1 Juni 2025 akan dilaksanakan pelepasan remaja setelah ibadah pukul 9 WIB bagi kelas 12 SMA, SMK yang sudah menyelesaikan sekolahnya. Diundang semua remaja untuk menghadirinya. Selanjutnya, baptisan anak. Minggu 8 Juni 2025 akan dilaksanakan baptisan anak. Bagi jemaat yang ingin membawa anak-anak untuk mengikuti baptis tersebut, dapat mendaftar ke sintua wilayah masing-masing atau sekretariat gereja dengan membawa akte lahir anak. Selanjutnya, pemberian ulos HUT 70 hari Minggu ini di dalam pukul ibadah 9 WIB, 25 Mei 2025, gereja kita akan memberikan ulos bagi jemaat yang sudah genap 70 tahun untuk Bapak S. Sibarani, wilayah timur. Tuhan memberkati dan akan dilaksanakan seusai pembacaan warta ini. Selanjutnya, diberitahukan kepada semua dewan dan seksi untuk mempersiapkan laporan program dan anggaran semester 1 sebagai persiapan bahan evaluasi yang akan dilaksanakan Untuk laporan kegiatan dewan dan seksi diserahkan paling lambat minggu kedua bulan Juni. Demikian untuk menjadi perhatian kita bersama. Kemudian minggu ini, 25 Mei 2025, Seksi Naposo Bulung akan mengadakan bazar. Kamis, 29 Mei 2025, ibadah perayaan peringatan kenaikan Yesus Kristus, Punguan Ina Priskila akan mengadakan bazar. Kemudian untuk PHD Naposo Bulung, Sabtu pukul 18.30 WIB, bertempat di ruang Bina Warga. PHD Ama setiap Kamis jam 18.30 WIB, bertempat di Sopo Godang. Selanjutnya untuk panitia pembangunan, sampai dengan minggu ini saldo 79.387.146 ribu rupiah. Dan untuk pengadaan sound system, saldo pada minggu ini 12.641.800 ribu rupiah. Mari kita mendoakan dan mendukung kegiatan ini, Tuhan memperlengkapi gerejanya. Selanjutnya, penerimaan pelayanan guru sekolah minggu, pendamping remaja, tim multimedia, dan operator sound. Kemudian yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dari tanggal 25 sampai 31 Mei 2025. Dengan ucapan, aku senantiasa mengucap syukur kepada Allahku karena kamu atas karunia Allah yang dianugerahkan-Nya kepada kamu dalam Kristus Yesus. Warga jemaat yang sakit dan masa pemulihan, persembahan altar minggu ini dari keluarganya R. Pardede boru Simarmata. Kemudian kebersihan dan fasilitas umum. Selanjutnya kegiatan pelayanan di Pargodungan, warta gereja tanggal 17 sampai 23 Mei 2025 dapat kita cermati sebagaimana yang tertulis. Selanjutnya, kami persilakan kepada Amang S. Sibarani untuk maju ke depan untuk menerima ulos 70 tahun. Ia, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di parsaoranta di bagasan Minggu sadari on, santabi ma di angka ruas, ala kebetulan adong acara pasahathon ulos di hurianta, tu Amang S. Sibarani do i, ate, Ompung Billy. Di ho Amang Ompung Billy, dison nuaeng pasahaton ni hurianta. Di las ni roha ni hurianta naung gonop umurmuna. 80, maaf, 70 taon. Sai tanggian ma 80 taon ate sahat ate boru. Tangiang nami pe songon torop ni rambu ni ulos on ma. Torop ni pinomparmu sogot. Torop ni angka na masumasu ho. Torop ni angka na mangkaholongi ho. Lumobi boru ni raja i ate. Lam masihaholongan hamuna. Songon i nang togu ni bonang ni ulos on pe. Lam togu ma nang haporseaonmu Amang Ompung Billy, tu joloan ni ari, di tongtong diramoti Tuhanta, didongani damang di sihatuatuaonna on, lam tubu angka benget ni roha, togu nang haporseaonmu asa songon hataridaan ni lam matoras di pamatang, nang lam matoras ma nang di haporseaon. Songon i ma hatanami di bagasan tingki on sian hurianta HKBP Yogyakarta, nuaeng sahat ma solu ninna, tinogu ni holena, tongon di rondang bulan. Pasahaton nami ma ulos on, sahat ma tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan, tumpahon ni Tuhanta. Songon i ma hata ni ulos na naeng pasahaton nami tu hurianta, mauliate ma. Oh, ipoto do ninna, ipoto. Tauduti ma nuaeng koor Ina Priskila. Emanuel. Tauduti ma, marende ma hita sian Buku Ende nomor 249. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita. Horas ma nang angka amanami, inanami na di sopo dohot na di jolo ni sopo ate. Ala hubereng suasana di luar lambok ate, alai so tung gabe ala ni lambokna annon gabe tartundu. Ate molo tung pe tartundu dongan mondok-ondok, annon pe tagoit. Dung amen ate. Asa unang gabe lalap annon dison. Jadi di hamu amang inang, hata ni Tuhanta, ojahan ni minggunta sadari on, i ma na nienet sian buku Jeremia, bindu 29. Jeremia bindu 29, ayat 7 sahat tu ayat 14. Hujaha ma tu tonga-tonganta, songon on ma didok hatana. Ringkoti hamu ma huhut hasonangan ni huta habonganmuna na hubahen i. Jala tangiangkon hamu ma nasida tu Jahowa. Ai molo marhasonangan huta i, marhasonangan ma dohot hamu. Songon on do hata ni Jahowa Zebaot, Debata ni Israel: Unang olo hamu paotootoon ni panurirangmuna manang pangarunding angka na di tongatongamuna. Jala unang patangitangi hamu nipi angka na niipimuna. Ai sipaotooto do na sinurirangkon nasida tu hamu marhitehite goarhu. Ndang Ahu marsuru nasida, ninna Jahowa. Ai songon on do hata ni Jahowa: Molo dung gok na 70 taon i di Babel, ebatanku ma hamu dohot pasintongkon tu hamu bagabagangku na denggan i, asa mamboan hamu mulak tu inganan on. Ai nunga tangkas huboto sangkap angka na husangkapi taringot tu hamu, ninna Jahowa, sangkap hasonangan do tahe, ndada tu hamagoan, asa Ahu mangalehon tu hamu ujung ni hinalungunhononmuna. Jadi pajoujouonmuna ma Ahu, huhut laho hamu martangiang tu Ahu, gabe tangihononku ma hamu. Jala luluanmuna ma Ahu laos jumpang hamu, molo tung dilului hamu Ahu sian nasa rohamuna. Jadi jumpang hamu ma Ahu, ninna Jahowa, jala mulak bahenonku angka na tarbuang sian hamu. Jala papunguonku hamu sian saluhut bangso parbegu, dohot sian saluhut inganan habolonganmuna na salaon na hubahen i, ninna Jahowa. Jala mulak hamu boanonku tu inganan haborhatanmuna hian laho tarbuang. I ma ianggo sahatna. Hamu amang inang, molo disungkun hita nuaeng, idia do mura marhata na hurang denggan dohot marhata na denggan? Manang idia do gampang hita amang inang manangihon hata na denggan sian manangihon hata na roa? Ra marragam do ate. Ai olo do sipata sensitif pinggol on. I do umbahen didok, molo barita na denggan i, i do sasintongna na tahirim jala tahalomohon ate. I do na naeng didok di bagasan turpuk on, boha do sasintongna orang-orang Kristen, halak na porsea di bagasan Tuhan Jesus Kristus, lebih banyak membangun, pauliulihon, pauneunehon, nang pe tarbuang bangso Israel uju i di tano Babel. Mereka diminta, dipaingot do nasida, didok lagi, ringkoti hamu hasonangan ni huta habuanganmuna na hubahen i. Boi jo tarsatongkin molo masuk hita manang tu posisi ni bangso Israel ate. Nga dihurukkon iba. Nunga disiksa iba. Nunga dipaposaposa iba. Nunga dipatupa angka na hurang denggan. Alai dipangidohon do marhite hata ni Debata, asa tatangiangkon, asa tapasupasu. Ra ndang masuk tu logikanta on. Ai garu na mamasumasu iba, sipata ndang boi nibalos angka na denggan i. Nah, untuk itulah bagaimana sebenarnya kerinduan daripada Allah sebagai umat Allah, bangsa Israel kala itu. Hajonjongan ni bangso i nang pe tarbuang amang inang. Mereka diminta, bangsa Israel harus berusaha untuk membangun hubungan yang baik dengan masyarakat Babel pada masa itu. Ala paisolat nasida uju i. Nah, hita pe amang, molo bertetangga pe hita tu angka hombar na so seugamo sian hita, orang-orang yang tidak mengenal Kristus, so tung gabe sibola huta hita di huta i. Ya. Molo pe amang inang, hita maringanan di hombar ni angka na so saugamo dohot hita. Jangan kita menjadi racun, virus. Unang gabe toksin do tehe. Jangan. Tapi kita seperti yang dikatakan oleh firman Tuhan, siboan hasonangan. Amin. Ingkon siboan hasonangan. Molo so boi pe tapadenggan dongan inang, unang gabe dohot hita pamohopmohophon. Jangan sempat kita memikirkan bahwa kehidupan kita ini untuk diri kita sendiri. Tapi bagaimana kita setiap saat, setiap tempat, setiap inganan amang inang, dipake Debata do hita mangkaringkothon hasonangan i. Kita dipakai oleh Tuhan seperti bangsa Israel kala itu. Mereka dipakai oleh Tuhan untuk membuat kesejahteraan terhadap bangsa Babel. Baik, kok kita, ndang ditanda ndang hubungan darah ni antara bangsa Israel dengan bangsa Babel. Mereka tidak memiliki hubungan secara emosional. Bahkan mereka, Bapak Ibu, seperti yang saya katakan, bangsa ini, bangsa Israel dalam keadaan dibuang. Alai ingkon boi mamasumasu, ingkon boi gabe mamboan hasonangan. Salinari hudok, ndang masuk pikiranta i. Persoalanna nuaeng. Mudah-mudahan ma ate, unang adong nian hita pe angka na marhahamaranggi, na samudar, ya, na sapunguan, masihosoman, masipahatahataan, masiparoaroaan. Nga samudar, nga sainong, nga saamong, marparkaro ala ni arta. Ini juga menjadi kritik kita, Bapak Ibu. Kritik kita saat ini. Asa Asa gabe boi amang inang mangkaringkothon angka na denggan na uli i pinasupasu ni Debata. Di bagasan minggunta sadari on do manangiangkon hasonangan di huta i. Geot do ra pangkilalanta amang inang ate. Nga puluan taon hita di sada-sada inganan, ndang hea olo maningkir donganta na masa di luat i, di huta i. Cuek, cuek bebe do tehe. Ya, cuek bebe aja, hidup saya, hidup saya. Siapa lu, siapa gue? Tor ningon. Memangnya siapa dia? Tor ningon muse. Iya kan? Jangan. Tapi kita bagaimana kita menempatkan diri kita? Boi sogot amang inang, molo matua pe hita sian portibi on, sude halak mangkaholongi hita, sude halak manangiangkon hita, sude halak tangis, aduh, warna, merasa terharu. Godang angka siingoton, alai ndang adong sitiruon. Balik do ate. Godang ma nian siingoton jala godang sitiruon. Boi halak mampangkorhon angka na denggan. Tangiang do ojahan ate, angka inang, ina parari Kamis. Tangiang do ojahan. Nangkin angka ina Priskila on, aha do endemuna i? Hah? El Shaddai, Allah Maha Besar. Punguan ama nangkin aha do endemu? Ibege songon na tepuk tangan nangkin, anggo au nangkin santabi. Anggo tepuk tangan nangkin na raku. Tapi adong tepuk tangan, tapi ndang pe tolu halak. Mauliate ma ate, dohononmuna do mauliate tu angka ruas on, tepuk tangan i dope hamu, ndang pe so tingkos ende. Ya. El Shaddai. Jala i do ra, kita harus memahami Allah yang Maha Besar itu di mana pun kita dipilih, seperti Abraham ketika kita membaca dalam Kejadian 12. Allah memilih Abraham, diberangkatkan dan dikatakan oleh firman Allah kepada dia, "Aku akan memberkati kamu dan akan memberkati orang-orang yang memberkati kamu." Visi ni HKBP pe amang inang, huhut hombar tu aturan peraturanta i, HKBP menjadi berkat bagi dunia. Visi HKBP menjadi berkat. Molo HKBP menjadi berkat menjadi dunia ini, ini menjadi tanggung jawab besar do amang on. Ate. I do umbahen na taon na salpu, dibaen hurianta korban aha do tu goarna i, kambing do, tu donganta na masjid di san. Asa adong nian pangontak ni HKBP on ate. Marpangontak nian. Unang holan di tingki minggu, aha do taon apa kemarin? Oikumene inklusif. Nang hita pe. Boha do hita pangontakta tu gereja-gereja tetangganta? I do umbahen na hudok na waktu pesta hurianta dison. Hea do dialusi hamu undangan ni huria tetangga dison? Unang antong, unang holan na mangundang alai ndang hea olo mangalusi joujou, i do umbahen na halak Batak i kan, gokhon sipaimaon, joujou sialusan. Harus HKBP itu hanya satu di Jogja ini. Alai boha do hita? Boi do hita amang inang gabe pasupasu. Boi do hita mambaen angka na uli na denggan. Ro tamunta, ro angka halak. Boha do? Asa i do ra na nihirim ni Debata sian bangso i. Walaupun mereka terjepit dalam keadaan kesulitan, tapi mereka bukan berhenti untuk berdoa, untuk memberikan dampak positif kepada bangsa lain. Walaupun mereka dalam keadaan kesulitan, tapi bukan berarti mereka berhenti melakukan kebaikan. Di hamu amanami, inanami, hita pe di tonga-tonga ni ngolunta on ate. Ai jolo mamora ma amang, boi manumbang di gareja i. Ise mandok ate? Jolo adong ma amang kapal pesiarhu, asa boi au mangurupi angka dongan na metmet. Sebenarnya tidak begitu. Kita juga dipangke Tuhan i do. Molo adong tetanggam, molo adong hombar jabum, i do didokkon, pargabus do halak didok Debata dihaholongi, alai dihosomi donganna. Jala didok do i, na niulahon tu anggingku na metmet on, aha didokkon amang inang? Na mambaen tu ahu do i. Molo tahaholongi pe donganta na metmet i ate. Itu juga penunjukan kasih. Molo tapatuduhon pe holong ni rohanta. Ya, unang huboto tarhirim do tim diakonia, unang holan ulos on sogot nian. Boi nian molo adong na masa di hurianta on, santabi, marujung ngolu huria, ruasta, boi sahuria manumpahi. Adong do sada, ndang huboto di wilayah dia nuaeng, wilayah selatan na hubereng. Dohot nasida papunguhon, aha do goarni, Inang Chandra. Ilu manetek ate. Ilu manetek. Ndang huboto di wilayah dia be nuaeng adong. Artina manumpahi sude. Ndang huboto di barat nga adong i. Iya, sude ma nian ate, mambaen sude. Na so boi do sahuria on, sahuria on, aha do goarni? Ruma-rumana. Itu dampaknya, Bapak Ibu. Molo marsoara hamu taon depan, tabaen ma, tatumpahi ma, sude sahuria molo contohna adong na marujung ngolu, dikoordinir tim diakonia. Sude manumpahi, luar biasa. Sude marolopolop ma Tuhan i mangida hita. Ya, itu harus kita bangun, Bapak Ibu. Itu harus kita tanamkan dalam pikiran. Bagaimana kita boi, aha do goarna i, unang holan hita boi diadu halak. Harusnya orang berusaha untuk memahami pikiran kita, pergumulan kita, tapi kita tidak bisa memahami pergumulan orang. On do jotjot sahe ni jolma. Molo metmet tumpak ni dongan, gabe manaritai. Alai imana pe nangkin manumpahi. Molo hurang ulaon ni donganna, on do pagodang pangkatahatahon. Hape ulaonna pe ndang singkop. Mangkaholongi dongan, i do na nidok na i mambuat hasonangan i. Asa gabe marhasonangan halak na mananda hita. Unang gabe songon on. Jumpang hita dohot dongan gabe manyingkir. Ah. Sai be nga tinanda i. Tong ninna. Jangan. Tapi bagaimana kita membawa sukacita itu? Hasonangan di tonga-tonga ni keluarga pe ringkot do, amang inang. Hasonangan di angka na martetangga pe ringkot do tabangun, tapaune-une. I do umbahen didok halak Batak, jonok partubu, jonokan parhundul. Ise do parhundul tadi di aha on, Jogja on? Angka tetangganta. Molo partubunta i, ba boi do 5 menit nai manang 10 menit nai i ro. Alai molo parhundulta i, aha na masa di hita? Tor i do parjolo donganta. Alai molo tabangun do, amang inang, tembok, tabaen do kelas-kelas, ah, ndang lepel ho i ninna. Songon ende ni halak Batak i, ndang lepel ho i tu i ninna. Anggo i tu dia pe ndang tampil i. Itu akan membangun di hidupnya. Alai molo hudokkon ma jolo, serep rohanta te. Kita menunjukkan empati kita, menunjukkan care kita kepada orang lain. Itulah buah daripada firman Allah. Ndang holan na markoor on. Ate Priskila, unang holan didok hamu El Shaddai, El Shaddai, ninna. Hape molo ro parungkilonmuna, tor mura-mura hamu mandele. Tuhan, tor ningon galau tingkat dewa, tor ninna hamu, tor statusmuna. Hape endemuna El Shaddai. Ndang punguan i na be te. Tangiang i do, parbue ni aha do tangiangta? Parbue ni ojahanna i. Alani i hupikir, molo lam gogo tangiang ni ina di tonga-tonga ni jabu, lam togu do haporseaon, lam margogo do hita, lam dipahot muse tangiang ni angka ama te. Nga hudokkon ra, amang, na jolo adong do istilah ni dapol tongosan kan? Hea do tabege dapol tongosan. Alai sonari on pe ringkot do hita. Tangiang tongosan pe margogo do. Karena apa? Ketika semakin banyak orang yang mendoakan kita, ketika banyak pergumulan kita, kita semakin kuat. Ala ni aha? Ala tangiang i do ojahanta. Ini yang menjadi dasar. Martin Luther mengatakan, doa adalah napas. Molo lupa halak marnapas, berarti naung etam do i. Naung mate do i. Haporseaonna, ndang na gabe. Sipanganonna diallang kan, tor dibunduti. Itu juga merupakan perenungan kepada kita. Asa didok nangkiningan i, gabe lam uli denggan parsaoranta di tonga-tonga ni ngolunta on, amang inang. Alani i di hamu amanami, inanami, huria ni Tuhanta, hata ni Debata di bagasan tingki on naeng paingothon hita, parjolo, hidup kita adalah hidup yang rindu akan pertolongan Tuhan. Sude do hita masihol ate. Molo adong pe amang inang parungkilon, kita rindu perlindungan, rindu hidup yang selalu rindu akan pertolongan Tuhan. Antong, asa diurupi Debata hita. Doa ini adalah merupakan mata rantai penting untuk menerima berkat Tuhan. Sadihari pasu-pasuon ni Tuhan i hita amang inang. Martangiang pe hita dijabu ndang hea. Baen ma jo, tulang ma jo mambaen tangiang inna kan. Ndang huboan kacamatangku tu ninna. Molo inongku kan. Marbahasa Indonesia do martangiang inna. Bahasa Jerman pe iboto Tuhan i do ate. Ai udah sibatala kan. Marbahasa Indonesia do au inna. Nang pe tubu di aha do, di urat. Iboto hamu urat di dia? Iboto hamu di dia urat? Di Samosiran. Ndang binoto be di dia aha da. Dokkon, di dia ho sorang di urat ninna. Bah, urat ni aha manang inna roha kan. Alai martangiang marbahasa Indonesia. Itu juga Bapak Ibu. Asa i do nuaeng di bagasan ngolunta. Hidup kita ini harus selalu rindu akan pertolongan Tuhan. Nang di tonga-tonga ni gellengta pe amang inang, tantangan kita. Ate, mangaranto pe gellengta, tatangiangkon gomos. Dokkon nangkin i, tangiang tongosan i pe margogo do. Kekuatan doa itu juga mempengaruhi orang. Allah kita do Allah El Shaddai, Allah yang Maha Kuasa, yang selalu menjaga dan melindungi mereka. Agar tatangiangkon ate amang, boi manunda. I do didok na tua-tua. Opat pat ni horbo, boi do, boi dokkon, tarrobung. Boto do tarrobung kan? Aha do bahasa Indonesia ni on? Terpelosok do? Urip do, ya. Opat pat ni horbo amang inang boi do tarrobung. Lam jolma ma boi do hi gellengta i. Halak tarrobung. Dua do pat ni jolma, adong patmuna opat. Dua do patta kan? Artina, itulah kekuatan doa, itulah yang mendorong, yang memotivasi, yang mengingatkan anak-anak kita mang, asa unang terjerumus tu pergaulan bebas, asa unang terjerumus tu angka hal-hal yang negatif. Karena kekuatan daripada doa itu merupakan hal penting untuk menerima berkat dan kuasa Allah. I do umbahen didok Jakobus 5 i ayat 16. Tetaplah berdoa. Manongtong ma martangiang. Na paduahon, Allah adalah perancang yang baik dalam hidup kita. Allah perancang yang terbaik. Molo S3 pe halak, desainer, baru aha muse tehe, arsitek, profesor pe ibana. Tapi Allah lebih kuasa, Bapak Ibu, perancang yang terbaik dalam setiap orang-orang yang percaya kepada, orang-orang datang kepada Tuhan. Boi do dirancang jolma bangunan sekian tingkat dengan posisi begini dan desainernya begini dan lain sebagainya. Tapi Allah itu betul-betul luar biasa perancang dalam kehidupan kita. Sipata amang inang, na so tapingkiri do. Pardalanan ni ngolunta on nunga ditontuhon Debata, nunga dituntun hita asa anggiat lam tapaposo rohanta i. I do umbahen na tuana budaya do, angka tatai do sada na poso. Amang, amang gimana perasaan amang? Apa pelajar, aduh, hera, saya minta gimana pengalaman amang dalam hidup ini, ninna. Hudok ma songon on. Nikmatin aja hidupmu ini. Jangan terlalu hidup dengan halunasi. Halunasi do tehe? Oh, i do. Aha? Halusinasi. Ya, jangan terlalu hidup dengan halu. Ya. Nikmatin aja hidupmu. Tetap sandarkan kekuatan daripada Tuhan. Itu akan hidupnya lebih manis daripada ingkon na, artina bukan berarti berpangku tangan kita ya menerima kehidupan ini. Tapi tetap ingat bahwa perancangan hidup yang lebih baik itu bersumber dari Allah. Tuhan memanggil kita. Tuhan untuk memilih kita memiliki tujuan dengan satu tekad kita bahwa di dalam situasi sesulit apapun, Tuhan memanggil kita untuk tetap setia, untuk tetap berakar dan menjadi berkat, bukan hanya menunggu dalam kepahitan. Setiap kehidupan ini, Bapak Ibu, unang i do umbahen na nidok natua-tua, molo paet unang pintor binolongkon, tonggi unang pintor binondut. Na paet i pe sipata boi do lam patorashon hita ate. Amin. Yang pahit itu bisa menjadi membentuk kita semakin dewasa. Alai molo tonggi do torus ningan, boi do gabe, aha do penyakit gula i? Diabetes do? Iya. Na tonggi, na pait i pe amang inang, boi do sipata patorashon hita. Karena apa? Karena kita tahu Allah yang menjadi perancang semuanya. Kepahitan itu bisa mematangkan kita, dan kemanisan juga membuat kita semakin dekat kepada Tuhan. Antong di hamu amanami, inanami, asa ganup ma hita lam togu di bagasan ihot-ihot na marnanda hata ni Debata. Na parpudi amang inang, kita diajak untuk bertahan dan menemukan makna dari setiap proses. Kita diajak untuk bertahan dan menemukan makna dari setiap proses. Proses itu, Bapak Ibu, godang gora, apalagi hamu angka natua-tua nami ate. Boi do sipata hamu na jolo dison kondisi begitu pahit, tapi sekarang sudah menikmati berkat Tuhan. Hami on pe na gabe pandita on kan, songon i do. Ndang sai tonggi torus hami na marhuria on. Olo do sipata, aha do goarna, molo nuaeng on do, adong na jolo adong do istilah ni tipe A, tipe B. Anggo nuaeng tipe sudena ma. Molo i pinda be tu Toba, marolop-olop tondi niba. Burju di Toba sian hamu? Ya, artina nunga dos be sude. Itu hidup kita, Bapak Ibu. Ketika kita menikmati proses itu, di situ ada sukacita. Alai molo sai manuntut do, ingkon songon on ma nian, ingkon songon an ma nian. Unang. Aha do didok molo halak Batak i? Suhat gogom. Suhat gogom. Nga bagas i, molo didok natua-tua, suhat amang da gogom da, suhat inang da gogom. Artinya, pikirkan. Molo sanggup do ho, lakukan. Tapi kalau ketika kamu tidak memiliki kekuatan, jangan paksakan. Unang gabe songon nidok ni halak. Biar utang asal bergaya. Pinjol pe taho. Asal ma margaya songon na hebat iba. Jangan. Nikmatin aja proses itu. Sai hudok do tu angka ianakhonta, amang. Jangan pernah paksakan keadaan itu membuat kamu bisa seperti wow, seperti hebat. Au pe hunikmati do na birong pe au. Ndang gabe husuru inanta manuhor skincare asa bontar. Ini kita nikmatin aja kan. Boi be au ni. Manang boi au pillit, ingkon halak Cina ma au. Ningon sorang sian tabi sian sibuan ni dainang, daong. Kita sudah diproses begini. Tetapi bagaimana kita mensyukurinya, Bapak Ibu? On do na jotjot lupa hita. Ini yang harus kita tanamkan dalam diri kita, untuk juga anak-anak kita. Bagaimana setiap proses itu kita jalani seperti yang dialami oleh bangsa Israel. Sebenarnya nasida menuntut do kan. Tuhan, palelengku do on. Tapi apa dikatakan Tuhan? 70 tahun. Proses itu harus mereka jalani. Demikian juga kita, Bapak Ibu, di setiap kehidupan kita ini. Karena itu, Bapak Ibu, di hita saluhutna, amang inang, hidup adalah hidup yang selalu rindu pertolongan Tuhan. Tongtong ma, tasiholi ate, ro hita marminggu, martangiang hita di bagasan ngolunta on, asa taboto, tangkas tatanda, Ibana do na manopa hita, Ibana do na mangarahon hita, asa lam pos rohanta mandalani ngolunta on, jala taingot ma, rancangan Tuhan adalah rancangan yang terbaik. Amin. Kita berdoa. Mauliate ma rohanami di Ho. Ho do Tuhan, Debatanami, na tutu situtu, na mangalehon tu hami tugas tanggung jawab songon huria hami Tuhan di tonga ni portibi on, asa lam boi Tuhan huharingkoti hami mamboan hasonangan, mamboan angka hadengganon, haulion di angka na humaliang hami. Songon tona ma ale Tuhan tu bangso Israel, na tongon tarbuang nasida tu Babel, asa marolopolop jala mampangkorhon angka na uli ngolu ni bangso i, nang pe di bagasan haporsuhon. Ale Tuhan, unang loas hami gabe tarpedem. Unang loas hami Tuhan gabe lam dao sian holong ni rohami, alai lam patogu jala lam pahot ngolunami, asa siboan hasonangan di tongatonga ni portibi on, lumobi di na humaliang hami. Ho do Tuhan pangalualuannami. Ho do Tuhan pangurupi di hami. Asa anggiat ma di sude pardalanan ni ngolunami Tuhan, nunga dirancak Ho angka na umuli, angka na dumenggan di ngolunami, di keluarganami nang di angka ianakhonnami. Pahot ma haporseaonnami Tuhan, mangunsande tu adopanMu, ai tangiang do ojahannami. Jala Ho do Tuhan, Debata na tutu na marhuaso, na manontuhon jala manopa angka na umuli na naeng jaloonnami, daionnami sian holong ni rohaMi. Alani Tuhan, pasupasu ma hataM. Songon i nang angka ianakhonnami Tuhan, na paimaimahon barita taringot kelulusan ni tu perguruan tinggi negeri di minggu on. Tuhan, Ho do na umboto, Ho do na tau aha na dumuli, aha na dumenggan di ngolu ni angka ianakhonnami. Pasupasu ma nasida, nang hami natoras pe, lam pahot haporseaonnami Tuhan. Parbue angka na uli na denggan do jaloonnami. Aha pe hasilna, Ho ma Tuhan na manontuhon i. Nang angka ianakhonnami pe ale Tuhan, di tingkat SD, SMP, SMA, na tongon nuaeng mangadopi angka ujian. Dongani, patau nasida ale Tuhan, mempersiaphon dirina taringot tu angka na naeng mangadopi ujian i. Hami pe angka natoras, tugasnami, ulaonnami Tuhan, manangianghon nasida. Asa boi Tuhan, sudena pangalaho parange nasida, tau las ni roha i di na humaliang. Ale Tuhan, huboto hami do gok dosanami, na badia do anggo Ho. Urasi ma hami Tuhan, asa lam talupa hami laho mamuji pasangap goarMu na badia i. Tangihon ma tangiangnami on, di bagasan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Di hamu amanami, inanami, endenta di bagasan tingki on i ma nomor 814, disi ma hita huhut papongopelean.